Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík Novembor 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci din ói giyói, hotábattá ónora foijjonto no foóñsair. Yiántu nana tará beci mehénnot gorédde dahá zar. Beci kessú gorédde dahá zar. E babote kessú hotábattá hoiyúm, ze foijjonto fari. Insán ezzonor fisé ezzon laikká. Étalla hóraf te laibó, hók honikka bordac gorí no fare, hóraf laibó. Dafa dafa, ezzonor baade ezzon, ezzonor baade ezzon, ekkánor baade ekkán, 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 ekkán. Iín mamala ókkol ói aiyér, gorí aiyér. Sirif Rohingya zatir ham no óibolla buliyóre. Óile bidecór manúic cótor mazé 90 zon mori zaibói. Allah basouk, Allah basoinna. Kiyá? Bizinis bon ói zaibói de. Tóile beci kessú ónora beci maincé hoiyé de óit fare, yar baade no. Kuñre sirif, kuñre sirif ubáre sine de girós, zibáye hána de. Íba sur ók, íba dhaháit ók, íba gundha ók, íba bormac ók, íba zeén ók, ín no sine. Sirif ubáre sine de, zibáye hána de. Yíayo Rohingyar neta Allah dile, alhamdulillah, héndilla óiye. Koumor ham hók edde no ók, ucissán sine zibáye hítarare ahár der, hána der, bal zibáye hítarare thiañ der. Íbaye ziyán hoó yían goríbo de, baki koumor ham ók no ók, honikka kontak no lo, honikka dak no lo, hínor en hoibo. Tálai kuñre ki sine de, sirif malikor hotáye sine de. Rohingya koumor netayo ín endilla óiye. Bahár surot tara uggúa ARNA en hoiyóre uggúa komiti bainde hawar uore. NUG FIR govormentor dol goríyore uggúa bainde. Tara hókkollai zodi sóiyi ham gorédde óile manúic aró kessú hókkor ham goróinna gola foitto, mogor yián buzá no zadde ki, ítara zodi hókkollai hoileyo, yián buzá no zadde, ítarar hoó de gorá thík asé de yián. Ítarar hoó de gorá thík asé de yián. Mogor ítara bainde de hé durot udda ham goille beci ham gorí faribó. Mogor ítara goijjé de híanore báfa no zadde ki, yián báfa no zadde, ítara hókkolla goijjé de yián. Kiyá? Hín age hotábattára ói giyói, age chairman, member, tani chairman, dutiya chairman, ín hare ki ki dibo, ín hotábattára ói giyói. Kissú manúic daki, fansalla goríyore de asé, fansalla mane Zoom meeting eriya, fansalla goríyore maincóre fúnai dibolla buliyore, maincóre fúnibolla buliyore dawot diyé de. Tóile héçe age bainde ói giyói hísafe manúic hon, manúic ziíne, ziíne manúic abodon azadi hoódde yián tarár mukót táileyo tarár dilot nái, tarár ham gorédde híinor mazé nái. Manúic híin bekkún. Bal báfito sailé ziíne uggúa manúic uddúa héçe memborot asé de, uggúa manúic uddúa azadir uzu saá de manúic nái. Azadir uzu saá de manúic zodi táito, ítara miting goríbar agottí, ítara íba komiti bañdíbar agottí, ítara báfito. Ítara báfito de ki, añára zongolor bútore asé de hítarareyó golai loiyó na. Endilare báfito, mogor tara de asé ham tarare koume konthak di félaiye fán gorí, hítara age de asé beggín hawar uore, telifónor uore, de asé nal gorí félai baade, ítaraye koumor ham goríbo de Arkanor zobinor ham. Ar honíkiye gorí nofaríbo de, tolla ar honíkiyore noyo lo. Sato. Noyo lo. Ab loibo yó tará keéngorí, ítara dafaye dafaye, ek ek zon, ek ek motta no, hoy mottar dore Rohingya thémro ziba Boucomugri Ataullah sáb asé, ziba de asé Rohingyar matár tas. Tóile ziba llai tarif goille hom, tarif hom foribó. Héndilla manúic híbar rel loi dui tin baror dore opozit goijjé de, statement tuille de, de asé Zoom meeting goijjé de, live show goijjé de, dui tin baror dore bekkún héndilla manúic. ARSA re attack goijjé de héndilla manúic. Bol tará héndilla zodi manúic óile uddá, tará ham goittó sailé bout gorí faribó. Bal tará ham goróiya óito bóliyore añáráttu giyói de 40 bosór guzori nozaitó. Giyói de 50 bosór guzori nozaitó. 2012 mazé engorí koum tosnos ói giyói de héndilla noóito. Ar de asé, 2017 mazé edún manúic bidecót aái zagói nofoittó. Tará sañt dito bóliyore, taráttu azadir uzu muk táito bóliyore. Toi mogor hítara de asé endilla noó bóliyore, ikká na sañt diyé, na giyói de 42 bosóror mazé azadir honókkan háwa diyé koumore. Dúka bade. Hétolla e andase taráre koumor ham goróiya bóliyore buzá noza. Arekkán point, héçe añárar ARU r director sáb ehón noiya zibá temporary, temporary permanent no, temporary hóde, temporary mani óilde ki ibare óite fare bóli ibar gín ibáye hoór, yá noóile añárattú honó ítarar boiçókot toiçókot no dake hísabe honódin hoiyó nofarí. Añárar monot mazé ki ibá uggúa de asé, abuá muráttu ene manúice lamba mikká ten zongol haçiyóre rasta dóijja de héndilla mikká lage. Kiyá? Ubá mori giyói, miras ibáye loiyé de héndilla mikká lage. Noóile ibá uggúa ódode zonogon loiyóre, decóitta farailla loi konfarens goríyore, decóitta faraillar mouzó mouzór ham gorí zaito. Ibá agorál zikká fisár ali ikká de, mogor agorál e du sói notoin loi ói tai battú bóñr sói gora foré, mogor fisár ali bókkai sóiyore zagói, thina hol óile, yad asé ibáye hól háiyore sóiyore zargói. Ibáyó ham yián goróiyar bútore no. Tóile uggúa héndilla uggúa ARU r zibá de asé, abar aiccé de uggúa director sáb híbare dútiya chairman, mane vice chairman dui lombor uggúa diyé. No? Ki diyé de? Dui lombor uggúa diyé. Ab eçé ekkán hotá roiyé de, ARU charter mazé, ARU r dustur kanunor mazé leká asé de, dui tin lomborot zaiyóre tin lomborot, Bormaye duk fa de héndilla honó ham gorí nofaribí. ARU mazé asót dóile, ARU ye ham yián nogoríbo ya. Hon ham? ARU zoriya Bormar mazé honókkan annokcá ói nofaribó. Honó annokcá ói nofaribó. Honó dec báñgi nofaribó. Decóitta ye duk fai nofaribó, ARU zoriya boniyóre decóitta duk fai nofaribó. Ar azadir honó sópnot uddá azadi dekí nofaribá. Kiyá? Yián ARU ye gorí nofaribó. Héndilla goríyore habos fottor goijjé de, héndilla uggúa ARU r director general ibá eçé. Azadir muk sai nofaribí, Borma báñgi zagói de héndilla hotá hoi nofaribí, zuçe de héndilla hotá hoi faribí de. Ar héndilla zagat tái faribí de, ísade beder hotá hoó de eçé táiyo nofaribí de. Éilla uggúa manúic ibare dui lombor chairman diyé, dutiya chairman diyé. Mane, to dutiya chairman diyé de, ei hísafor uore híba ziyót asé, yían de honó ham gorí nofaribó. Híba ziyót asé, yían mazé honó ham goríbar ki nái. Híba uore bonde, tóile bon manúic uggúa zodi eçé goille, hoilé, híba iye eçé ham ín goittó dibo né? Honódin uddár nodibó. Kiyá? Íba to uore bon. Íba iye komiti bandiyóre Bormar nuksan gorí farer né? ARU r uore afrák aibó, ARU r uore afrák aiyón mani óilde, musibot aiyón mani óilde ki, OIC r uore musibot aiyón. Toi en hoilé, óibar nái. Yián tásiyó buzá zadde ibá uggúa nakam. Noóibo de héndilla uggúa, dase komiti, héndilla mikká buzá za. Mogor ham goittó sailé bicí gorí faribó, kiyá rasta mumikká kúla asé, NUG loi mili, aró oinno oinno maincór loi mili, engori ham gorí faribó, mogor ibá iín nogoríbo de yián sobut wa, diyan sobut dilam. Ekkán óilde tará goróiya no, goróiya óito bóli 40 bosór duk no faitam, edún manúic kemot añára gono óito. Rohingya thaimot óiya rese, edda hottí marer dottot, ar edda hottí itará zaiyóre sáñt dibo bóli hoiyóre abbar sáñt no de de, héndilla manúic iín. Tóile hé hísabe yá zodi sáñt dito, edún manúic eçé ano foitto. Yá yó sáñt no de, toi ARU yó de asé, ARU mazé asé de manúic iín eçé bañdá. Óine? ARU mazé asé de manúic iín eçé bañdá. Héçe aró só tin sair zator asé de híin ó 10 20 25 organization or bútore híin ó asé. Ei Daktor Yunus sáb, Nurul Salam sáb, añára de ítara nam lo, gán udda gunári, guná dharik. Kiyá tará razi ne no razi, tuáñra nam loile gom, tuáñra hono complain goriba ne, éilla godi iín udda guná, hondo dóron nan baki hoiyé de. Iín bekkín ARU r bútore asé de manúic. Óine, Nurul Salam sáb, Yunus sáb, ar Daktor Yunus sáb, Daktor Riyazuddin sáb, aró zeto dilla sáb wagaira ókkol asé eriya. Iín beci issá ARU t asé de manúic, ARU t asé de maincé ham iín gorí no faribó. Ítara eén hoibolla, añárattú eén ekkán rasta asé, iín ARU goródde no, ítara de asé ARNA goródde, eén hoibó, lekin manúic de ókkol. Hétalla gorí no farer eén hoiyó, tíaibolla rasta neelaibó, kúla háli milaiyóre. Hétalla hoódde ki, kamiyab Allar átot, bondar átot no. Bondar átot kamiyab óito bóli añára, kamiyab óito bóli añára beci dure tái zaitam boi. Baki raha insánor hoore, zubane ar dase cókole bála manúic forisoi no de. Háskar bare de de. Háskar bare de de. Insánor zubane, cókole, dase ar hoore bála manúic forisoi no de. Tóile onora manúic iínor babote za asé ta buzílo, cis yián endilla, aró iínor babote bout hotá lamaibar asé, kemot mani maijjé de, dase Bangladecor beti ar uggúa moijjé, ki ki moijjé de toijjé de iínor babote hotá hoibar asé, incállah, next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.